Hola, ¿qué tal amigos? Ahora con un ejercicio de neumática y pues nosotros escogimos el ejercicio número 4 de 13 propuestos por el maestro en clase. Aquí en este ejercicio nosotros lo que hicimos primero es ver cómo es el funcionamiento. Aquí nos indica del lado derecho, que sería el grupo 2, que el cilindro C está con el émbolo adentro, inicia con ese émbolo hacia adentro. El cilindro B inicia con el émbolo hacia afuera, el cilindro A con el émbolo hacia afuera también. De tal forma nosotros desarrollamos este ejercicio en nuestra hoja, de esta manera, indicando que si el grupo es negativo, el émbolo del cilindro está hacia adentro, y si el signo es positivo del cilindro, el émbolo está hacia afuera. Ahora con esto nosotros señalamos que 1 es positivo acá y que se encuentra hacia afuera, el émbolo del cilindro, y 2 es negativo y nos indica igual que el émbolo del cilindro está hacia adentro. Es viceversa. Ahora vamos a ver cómo es que funciona. Bueno, tenemos el grupo A que está dentro, el grupo B que está dentro. Bueno, primero nos ubicamos en el último, que es A positivo, o sea, cilindro A con el émbolo afuera, y vamos al lado opuesto de la flecha. De esta forma nosotros determinamos que es A, porque es A de acá, sube A, pero es 1 porque el 1 se agarra del positivo, que significa que el émbolo está hacia afuera, y esto acciona que el émbolo esté hacia afuera. De esta manera nosotros determinamos las etiquetas. Todas las etiquetas son las de aquí arriba, ¿ok? Bien, y así con cada uno. Ahora subimos B y B es 1 porque es positivo. C, y de igual forma C aquí sube y es 2 porque es negativo. C más es C1 porque es positivo, y así va con cada una. Incluso con A es A negativo, y aquí se va hasta el inicio otra vez para que se cierre el ciclo. Y es A2 porque es A negativo en el grupo 1. Bien, ahora que ya tenemos bien las etiquetas determinadas, podemos empezar a determinar en nuestro ejercicio y nos daremos cuenta de que aquí tiene etiquetas en cada cilindro. Bien, nosotros para determinar estas etiquetas damos doble clic al cilindro que queremos determinar ciertas etiquetas y nos vamos a Acting Labels. Y aquí vamos a ver que, por ejemplo, nosotros queremos que sea B2 cuando está dentro. Esa sería la etiqueta B2 cuando está dentro y A2 cuando está afuera. ¿Cómo es que determinamos estas etiquetas? Pues bien, ahora nos vamos a ubicar de nuevo a nuestra hoja, y aquí estamos en el cilindro A, ¿ok? El cilindro A cuando está adentro es accionado por A2, no, perdón, cuando está adentro la etiqueta será hacia adelante y es B2, ¿ok? Y de esta forma igual cuando A está hacia afuera es A2 porque nos vamos hacia la dirección de la flecha, ¿ok? De esta manera nosotros determinamos las etiquetas y le ponemos 100 porque queremos que esté afuera. Por ejemplo, aquí si quisiera que esté a la mitad, le pongo 50 de ambos lados y me cambiará a la mitad. De esta forma le damos que aceptar y nos damos cuenta aquí que B2 ya está y A2 cambió la distancia de A2 porque le pusimos 50. B2 se encuentra en la misma posición que la dejamos, pero no queremos que esté en 100. Ok, queremos que saque totalmente. Ok. De esta forma determinamos la etiqueta de cada cilindro. De todas formas, en el siguiente ejercicio veremos más a detalle cómo se realizó cada uno. Bien, ahora pues obviamente tenemos 3 cilindros y por cada cilindro ocupamos 2 válvulas, aparte de las válvulas de control. Ok, aquí tendríamos 1, 2, acá serían 3, 4, 5
6. Ok, 6. Y aparte, nuestro botón sería 7. Y aquí de válvula de control tenemos 4, ¿no? Para cada cilindro y para el que hará el cambio de grupo. Muy bien. Una vez teniendo esto, vamos a las etiquetas de las válvulas de accionamiento. Ok, que son las válvulas 3-2. ¿Cómo es que determinamos las válvulas 3-2? Bien, si yo quiero, por ejemplo, que B se cierre, que entre el émbolo de B, me voy hacia atrás, ¿ok? Y B2 es quien acciona que B, el émbolo de B entre, ¿ok? Entonces tenemos que B2 es quien cierra B. Vamos a ver el ejercicio. B2, ¿dónde está? B, aquí está el cilindro de B, y B2, aquí está, bien ubicado, es quien cierra a B. Y está de este lado porque el aire se maneja de este lado para que cierre B. ¿Ok? ¿Correcto? Hasta ahí todo bien. Vamos metiendo, el aire pasa por acá de tal forma que entra del lado derecho para hacer que el émbolo o que la presión de aire dé la fuerza a que el émbolo se meta. Ok, bien, una vez teniendo esto, en cada válvula siempre vamos a recordar tener el tapón de un lado para que no haya fuga de aire. Igual en las válvulas de aquí de control, en las 4-2 vamos a hacer que tengan su compresor y su tapón para que no salga el aire. Bien, tenemos aquí los dos grupos y vamos determinando los grupos igual guiándonos de la raíz de cada etiqueta. Por ejemplo, B2 que acabamos de decir viene del grupo 1 porque la raíz de la flecha está en el grupo 1. Nos vamos a ir siempre a lo que es la raíz de la flecha. Por ejemplo, aquí B2 está en el grupo 1. Vamos a confirmar. Nos vamos igual aquí. B2, grupo 1. Aquí está. De esta forma hacemos que cada válvula esté conectada en el grupo correcto. Nos toparemos con un análisis donde en algún cilindro que ocupe una válvula se repitan el mismo grupo en ambos lados, o sea que cerraría en el grupo 1 y abriría en el grupo 1. De esta forma no podríamos mover el émbolo. Entonces lo que nosotros haríamos en este caso es dar el análisis y ver por dónde pasa el aire primero y qué es lo que quiero que esté haciendo o en qué posición quiero que se encuentre el émbolo cuando pase el aire por ahí. Muy bien, de esta forma hacemos el análisis y conectamos al grupo directamente. Muy bien, por ejemplo aquí con A nos vamos a ir, que es una parte del análisis de este ejercicio que se descubrió. Bien, con A cuando quiero que se meta A negativo, sería A2 quien provocaría ese accionamiento. Y A2 viene del grupo 2. Muy bien. Aquí iría para que cierre A2. Ahora, como estoy ocupando esa válvula en el arranque, porque es mi válvula de arranque, ya no la podría ocupar en el cilindro de A. Y A2 viene del grupo 2, ¿ok? Entonces, lo que hicimos aquí, que como quiero que el cilindro A se encuentre afuera en el inicio, como nos marca el ejercicio, lo conectamos al grupo 2, que es el que va a iniciar con el aire. Y A1 se encuentra igual en el grupo 2, vamos a verificarlo. A1 se encuentra en el grupo 2, entonces no pueden haber dos en el grupo 2. Lo que hicimos aquí es conectar directo al grupo 1, el lado donde se supone que iría la válvula 2, pero que ya está ocupada. De esta forma vamos a verificar el funcionamiento de nuestro ejercicio y para ello vamos a hacer la simulación. Damos al clic de acá, iniciamos simulación, ok. Vemos ahora que nuestro cilindro C está adentro, B está afuera y A está afuera. Ahora aquí va a iniciar metiéndose A, luego metiéndose B, según aquí, y luego saldría C.
Posteriormente cerraría C, saldría B y saldría A. Bien, vamos a hacer la simulación, pero vamos a irnos a Project o sí, en opciones, y vamos a cambiar la velocidad que esté un poco más lenta para que se logre apreciar bien. Yo le voy a poner en este caso 11 para que podamos apreciar bien qué es lo que está pasando y cómo es el comportamiento. Bien, ya tenemos aquí, voy a dar en el botón, ok, se mete A, se metería B y saldría C. Aquí vemos a C saliendo muy bien y se metería de nuevo C para que salga B después. Muy bien, seccionar y saldría el cilindro, el émbolo del cilindro A. De esta forma comprobamos que el ejercicio está correcto e iríamos con el siguiente ejercicio.